Hola chicos, ¿cómo están? Me da mucho gusto estar con ustedes el día de hoy y vamos a realizar la siguiente actividad que se llama En la costa y en el bosque y vamos a utilizar un aprendizaje esperado de exploración y comprensión del mundo natural y social que dice así. Describe y explica las características comunes que identifica entre seres vivos y elementos que observa en la naturaleza. Y hoy te voy a mostrar un dibujo sobre cómo es en la costa y cómo es en el bosque. Así es que ponte atento porque comenzamos. Mira, aquí tenemos la imagen de un bosque, de cómo es y de algunos animales que ahí viven. Observa muy bien. Estas son unas imágenes de la costa. ¿Tú has ido? Estos son algunos de los animales que viven en la costa. Mira, aquí tengo algunos animales que viven en la costa, como la tortuga, también están los peces de muchos colores, por supuesto. También el pulpo. La foca. Por aquí anda la mantarraya. El delfín. Hay muchos más, como las ballenas, los tiburones, en fin, muchísimos. Ahora te mostraré otra imagen y quiero que la veas muy bien porque aquí están tanto la costa como el bosque. Mira, aquí están los dos. Y ahora te toca a ti observar cuidadosamente cuáles son los animales de uno y cuáles son los animales de otro. Ahora sí, te puse los de la costa y te puse los del bosque. Coloca pausa para observar bien. Pues bien, ahora lo que sigue es que en tu cuaderno vas a realizar una línea aquí en medio, porque de un lado dibujarás aquellos animales del bosque que identificaste y aquellos que son de la costa. Así es que, si no los recuerdas bien, puedes volver a ver el video, colocarle la pausa y ver detenidamente para que realices tus dibujos. Bueno, nos vemos en la siguiente. Te quiero mucho, te mando un beso y mándame la foto, porque nos vemos en la próxima. Adiós.